Tá bronar an goméníos má an cúpla focail arágam. Is mis Siobhan Grogan if go gailge Seoladh, grúpa pobl cultúra. Ach tá an seohanacht mar chuhirirlach an cuiste deonach a scríomh an plán teanga seo. Tá mé macónaí in osnarí ó bhí mé a 5 bliana díos. Bhí béarla sa bhaile agam, chuí mé go scoilán béarla. Níor cúla mé focail gailge taobh muid an seo mar ranga. Ní rá taithí agam mar theanga bio a bhí intí, go dtí go neacaí mé go cloiste saoire i Gunamara ag deire an 5 bhliain. Tá fós na macónaí in osnarí, leirí mu gailge sa bhaile, fraslíonn mo fáistí ar gail scoil agus ar gail cloiste, fraslíonn muid ar imeachtaí sóisialta trí gailge. An duine céine, sa ceantar céine, cad a tharla. Tá níon ran seo, tá gail scoil osnarí an seo, agus tá gail cloiste Cuid4 an seo. Ní hamháin go mbíonn na páistíon an idachas a áil trí gailge, ach bíonn siad an cordis a dhéanamh trí gailge. Rud atá antábhachtach dúin. Is gréasfáin speisialta é sin. Nuair a thosaíomar ar an turas seo mar hailech, ní rá is a gcuin go raibh taille geile sa ceantar a lear gailge sa bhaile. Ní rá is a gcuin go raibh ceithre theach in aice lena chéile ar bóthar a tascar, agus gailge mar theanga an tí i neach ceann acu. Ní rá is a gcuin go raibh grúpa ann dar bhanam glór na rí bunathe i 2006 ag gobar san na gailge agus a cruthú gréasán. Ní rá is a gcuin go raibh grúpa cultúra ann dar bhanam sut na Seoladh a bhaíoch i 2009 chun an gailge agus cultúr tradiisiúnta na tíre a chur chun cín agus a cruthú gréasán. Nuair a thosaí mo fáiste is sinne i gcuid scoil osnarí, luí tiismóthir ag cruinniú cin bhliana coiste na distí, go raibh bricfásta gach saithar ar siúl in osnarí. Cuamar ann agus bhualamar le daoine eile ann le sim sa gailge, gréasán den sco. Caithfidh mé teacht ar a choile in an gréasán. Líonra, beidir? Sin an tlí an aibríonn gréasán. Búlan daoine le daoine eile agus roinann siad eolas, taithí agus smuintí. Níl bhíoh marrán deisina chun casa le gailgóirí eile taobh muid a phobal na scoilena. Cuirg tús le tuairis cluine trí gailge agus le himachtaí éagsúla dhaoine le gailge. Bunaíoch an scéim gnó Cuid4 le gailge, chun gnó a chur chun cín trí gailge. Sin líonra eile. Chorthaíoch gréasán nó líonra, is fearna mar focail sin, eile dar bhar. Tháinig garda pobl le ansúm sa gailge chuig osnarí, bunaíoch costí difriúla sa ceantar seo chun tuairt faoi róla na difriúla. Gach bliain bhí níos mó deisina ann do dhaoine a go gailge a úsáid. An tura, fás agus ferbert ar phobal na gailge sa ceantar seo. Tuis go bhfuil na líonraí galéir ann agus galéir a gobar na chéile, tá an an rá go muíach, go bhfuil sé níos éasca páistí a thógáil le gailge sa ceantar seo nar amar be riamh ón am a bhí sé mar an céad teanga leabhartha an seo. Tharnam líonta i gceantar difriúla sa chundé, thosaí tiismóthirí teach le chéile chun níonraí agus gailscoile na nua a bhanú, ó léim an bhradán go dtrithe nua ó bháin núd go áthí, agus ón osnarí go bailí Cuid4 go cilcocha. Bunaíoch gailscoil amháin i ní ceann eile agus bhí tionchar ag gach éon ceannacha ar na pobls na ceantar sin, tionchar atá ann go fóil. Cuirg tús comá le grúpi ógras agus cumann na bhíon, choláistí saoirí, curcail córas na leirlena agus áitina eile. Agus thosaí club na CLG agus grúpi cultas ceoltóirí éireann ag animnú ificí gailge agus tróirí gailge in an agras féin. Bhíonn sé an tábhachtach go mbíonn seirbhísí ar fáil an phobal sin. Tá fás tagatha ar éileamh seirbhísí an chomhairle chundaí trí gailge. Is rud an dearfach é sin. Mulamíd chomhairle chundaí Cuid4 dar bhar, agus tá muid asúil le seirbhísí breise trí gailge uthe sna blianta ró. Cad a bhí an asnamh? Go mbeidh plán formáilte a gcuin, anas go mbeadh tuiscint ag gach aine cadatá ar siúl, agus cadíd na deisina amach roing, anas go mbeadh grúpií an smuoineh ar gréasán nua a cruthú adarthú. Go mbeadh cuid gailge in úsáid ag grúpií nach bhfuil dírithe ar an gailge, sé sin normáú úsáid na gailge sa phobal. Go mbeadh deisina taobh muid an scoil duna dégóirí a bhfuil spéise go páirteaglacha i saoil pobal na gailge. Scríomh costas gailge sut na Seoladh an plán seo, ach is le pobal na gailge é. Cé hí pobal na gailge? Cainteoirí dúchaise, daoine eile le gailge lífa, fálamóirí, daoine le meas ar agus sin gailge. Bhí próséis a gcuin chun goth bhórt don na daoine sin. Conas a tharla sé sin. Thucaríam mar cearceardan, dírithe ar grúpa áirithe agus cruinniú paidí dá theangach ann oscailta do chuileganna. Ó thús an próséis go dtí ar géad dréacht ar seachtain na gailge nuirí, chumar níos mó ná bliain ag agrú an taiseolalas ón bobal. Chumar an dréacht an orda ar na Idirlín, agus thug mar cúpla bhí a gcuoine chun teachtar ais le taiseolalas breise.
Bhí gá crinú paibí eile gin I seachtain na Gaeilge anuraí, chun aiseolas sa bhalú, agus chun éisteach le tuairimí éagsúla faoin na hábhar gur cór a bheith sa phláinteanga. Car mar beagnach bliain eile ag chur an phláinteanga seo le chéile. Má tá an céad dréacht léite agat, níl an phláinteanga seo léite agat. Fuair mar cóirla ó phleanálaí teanga agus leis an gcóirla sin, leis an aiseolas ón bobal agus le neart ceaptain na fealla mar ar an toir seo, bhí mar níos soléire ná riomh faoin fís a bhí aghain. Faoin na príomhhaimena agus na réimsí gníomhaíochta a bhí DE chun dul chun cína dhéanamh leis an plán. Thosaí mar amachchas muoine faoi phlean chundé scríb, ach bhí sé solar nach méach costa Jonach in an plán ceart a scríb don chundé ar fád. Ag an deire cruthaí mar template don chundé ar fád agus scríbhar mion phlean de ceandar bardasach nósnaí. Tá mí dóchasach go méid sim ag grúpa I geantar bardasca eile sa chundé, tuairt faoin obair dá cheantar féin. Bé múd ré chun búla lo, chun ardaithí a roinnt lo. Curmar bé mar an Gaeilge sa Tailach, sa phobal I gcursaí gnó, éadachas ní tríbhean na Gaeilge agus tríbhean an bhéarla. Díní fásta ag fálam, grúpi pobal go háirithe grúpi óga agus seirbhísí paibli. Ní thar loach an plánteanga seo gan na daoine a tháinig roin. Tá sé antáhachtach go dtugann muid aitheantas donna daoine cróga a bhunaí an mion Gaeltachtaí ra tascar, na coistí a thosaí na Gaelscoilna agus an Gaelta láiste. Grúpa pobal a thrid ar son na Gaeilge. Bháilinn ar muochas a gháil leis na partneirí tradiisiúnta cosú leis an Cumann Glúglas Gael agus Comhaltas Ceoltóirí Éireann, agus partneirí nua cosú leis na gnóthaí agus grúpi nachhfuil dírithe ar an Gaeilge ach go bhfuil lánsásta páirte blacha sa glúiseach seo. Bháilinn aitheantas a thabhairt de glór na Méileanacht ach go háirithe Lorcan McGowan, Marcus McRory agus Frank McKenna a cuidú linón tús. Tugann siad cóirla fíorluachmhar doing go rialta agus bíonn na dúisina gach bliain an cabhar freisin. Bhíonn chunar na Gaeilge ar fáil doing freisin le cóirla agus le cabhar ó thaobh poibliachta faoi péród a mion ar Bunaghain an plán seo san áireamh. Mar Seoladh is grúpa pobalmuid agus tháimuid fíormhuiachas deontas ar bith a mion ar fáil doing. Bhí costas mór I gceist leis an plán seo a chuirí gló agus gan takeíocht ó ars na Gaeilge ní bhéimmuid in anis é dhéanamh. Buchas le cóirla chundé Kildare leis an iirecht atá á dhéanamh acu, agus támuid ag tinú le caidirh níos loidre a bheith gin lo. Caithmuid Donnacha McDermott ifa go Gaeilge sa cóirla chundé a anamnú, mar tá sé fáinach agus an cabhar linn, agus cé go bhfuil postláin aimsir aige, déanann sé an obair san na teanga mar gúlachas breise. Támuid anmhuiach as an takeíocht a thug cóirla chundé Kildare doing don phlean agus an seola seo anocht. Cuireann sé teachtrach láidir amach nuair bhíonn grúpi Jonacha ag obair I Cuid4 leis an cóirla chundé. Tá sé táhachtach de phobal na Gaeilge I gundé Kildare go méid cóirla chundé Kildare mar cófortaithe sa phlean seo I rith an tréimhse pleanála uilig. An grúpa is táhacht faoi an seo anocht ná pobal na Gaeilge. Buíochas ó crí libse. Go raibh maith goibh as an credibh sa teanga agus go bhfuil si bheith géirí I a cosint don céad glún eile agus na glúnta atá le teacht. Thug mar turas go cairn tuchar an airí. Thug turas go cairn tuchar an airí an inspiráid doing. Cúi sé go mór I bhaimmaring. Muna bhfuil an scéile rólas a goibh, déananig I taide orthú. Léirigh siad an méid is féidir a bhaint amach nuair atá fís aontaithe ann, agus daoine ann sásta obair le chéile. I gcónaí bhí muid a cruthú gréasán le grúpi eile. Thug an plán seo deis doinge, caidirh a chruthú le grúpi eile agus ásúla goin go méid grúpi eile in an deis céine a hapú. Ní neart go chur le chéile. Tá an plán fáilte an é sin é, sean stálaid. Bhí mar a caint faoin líonraí ar Albert sa counter. Well, tá líonra antáhachtach nach bhfuil ann goin go fóil, agus támuid á lorg. Tá aitheantas ifigiúil mar líon na Gaeilge ag cúig counter sa tír. Tá na Solán násnarí ré chun an stádas sin anis. Tá ar blan ré agus támuid ré chun tuairt faoin céad capital eile dar thuras. Níl muid chun an plán seo a chur ar an shelf agus darmad a dhéanamh air. Is documéid bio é seo. I neach próséis éfachtach, bíonn measúnú agus mónatóracht mar fart an próséis sin. Ag rófar cuinú paibli mehel Kildare, ní fiara gach blian, ag tasú I mí fiara fihe, chun ólas a roinnt agus afretnú an dul chun cín a éascú. Gach blian, bé mu déanamh ag déanamh ústátu ar an legan digitach.
Tá na deisna cainte ann do Guine inis ag na sesiún ceol, na homí curtla córa, na papa gaeltachtaí, rang na cosúla pilates, éimeachtaí de heilig, éimeachtaí seachta na gaeilge agus féile na solan agus eile. Leis na gréasán nua, bé deise gin ar bobbal a bhéadú agus tuile tógra nua a hosnú. Tá mí ag tanú leis an gaelcholáiste nua le noscailt i mánúd lína, agus cúla mar rinne seachtainna go méid gaelscoil nua eile ag teachtaigh mánúd. Nuacht iontacha seo de phobal mánúd. Ag tanú le nuacht faoi tuile scoileanna lán-gaeilge i gContae Kildare. Grúpa atá fíorthábhachtach agus tá cuideacha an seo lena nocht ná na daoine óga. Is iad san taucií na teanga. Caine deisna bheith an dóibh chun páirrta ghlacha i saoil pobal na Gaeilge taobh muid an scoil. Tá daltaí meán scoile ag obair ar chuiste seachta na Gaeilge sa counter seo, agus chuann siad go mór leis an obair. Tuigeann siad nuair a ágaidh siad saoil na scoile taobh hir dóibh. Níl saoil na Gaeilge a ágáil taobh hir dóibh. Gan leisce, gan saoil na Gaeilge a ágáil taobh hir dóibh. Tá na daoine sin lán ábalta ról cinneachta a ghlacha i gcuirg chun cín na Gaeilge. Mar sóldíobh, scríbhach an plán teanga seo ar son pobal na Gaeilge i gContae Kildare. Tá anam sult na solan in aitheanta leis an Gaeilge agus le cultúr na hÉireann sa counter seo. Thug an plán seo misneach doing le grúpaí nach rahamar a labhart lo ribh seo faoi cuasaí Gaeilge. Tá deise gcuine ann a chuirde nach mé a gcuine arís le haid glún nó go eile. Tá siomh trocha trí acra gealta ag comhairle Contae Kildare mar halamh pobal na solan. Níl deara socríthe an talamh seo go fóil, agus rifií próséis cóirlúchan paibli i rinne blina seo chun tuairimí an phobal a bheas faoin a lehéid. Tá fí sig sult na solan, go dóg hí cultúrlann ar an siomh seo a cabhróg linn an Gaeilge agus cultúr tradiisiúnta na hÉireann a chur chun cín. Hanna féin tá sult na solan ag obair go deilú le comhairle pobal na solan, le grúpaí sport agus le grúpaí Jonacha áitiúla, agus le honnadia paibli eile go muoinfí an ís seo amach. Tá muid ag súil go méid níonra, café cultúra, ionad gníomhaíochta, spás ta spántais, seomra sesiún, seomí rangas an ionad seo. Chur cultúrlann áisina ar fáil de phobal na solan agus a phobal i gContae Kildare a bheith simmeacha i gceiliúra na halína agus i gcultúr tradiisiúnta na hÉireann. Tá muid ag súil go méid deis ag turasóirí blas cultúr Gaeilgeacha áil san ionad cultúra seo. Tá muid ag súil go méid ceartlanna ar fáil i sport Gaeilgeacha, i gceol tradiisiúnta nó chun cúpla focail Gaeilge a elam. Cruthóach cultúrlann deisna fostaíochta sa cafe, sa níonra, sna ceartlanna nó eile a spreagaí ar níní óga féin. Tá sult na solan ag súil go ndéanfaí stadar féidireachta i mbliana le breithnú ar an nes seo. Feic mi deis an go mé cultúrlann sna solan mar cuid den phlean don talamh pobal sin. Tá muid is súil le pleanáil le cópháirtaíocht pobal sna solan chun an deis seo a hapu. Mar ecinn sibh, níl aspa smuointí an, níl aspa fuineh an, tá aspa ama an, bíonn na custí ar fád ag obair taobh muid a héal oibre daoine. Is custí Jonacha muid ar fád, bíonn deis na cailte gcuin nuair nach míon duine ar fáil i ritheann lé chun búla le daoine gnó chun aglah a dhéanamh agus eile. Chun dul go dtí an céad céim eile tá fostaí lán aimsire a daoine. Tá sé tiltte ag pobal na Gaeilge go méach duine nó fearn fiú amháin ar fáil dóibh. Le haithanta líonra bheith fostaí an. Bheith chun méid atá ar siúil gan fostaí. Saoigh an dul chun cín le duine lán aimsire. Tá súla gom go bhecinn sibh an fuineh agus tíogar satá an seo chuirde. Tá sé tábhachtach nach mé an momentum sin cailte. Tá aitheantas líonra tiltte gcuin, agus tá sé tiltte in isise gcuin. Cabhróí an taithneantas go mór le hobair comhairle Contae, agus le hiireachtaí gach duine a míon ag obair ar son na Gaeilge. Ag leabharta leis inis le muintear rainn cultúr, oidhreachta agus gaeltachta, agus le muintear foras na Gaeilge, má creideann sibh sa phlean teanga, mar creideann sibh go bhfuil sé solar, go bhfuil an Gaeilge mar thean go bheo an seo, tugadh aitheantas líonra doing. Tá muid airgrithe agus tá muid ré. Sular creic nó mé, bhhálam a chuir cuimh na díobh, go méid crinú paibli dátheanga go gcuin in Óstán Townhouse ag go seachta club an Déirdín se thugainn. Tuair sé seo deis de aon duine gur níl leabhart linn faoin plán teanga agus bé muid lánsásta aon ceistena a raggart ar an lá. So I'm just going to repeat that part in English, that there will be a bilingual opportunity for anybody who wants to discuss the language plan
in the Townhouse Hotel on Thursday at 7 o'clock, and everybody and anybody is welcome to come and to share their ideas. Cuid4 go bhfuil sibh an seo linn anocht. Seoladh cuir thugah agus is páirt an scéal seo sibh. Is daoine gnóthacha sibh, ach ceap sibh gur fiú é teacht an seo, chun seoladh an phlean a céiliúra linn. Tá muid buíochtaíomh gur tháinig sibh, ach ná fágtaí mar sin é. Is páirt de star na Gaeilge sa ceantar seo libh sibh inis. An laci sibh páirt sa todhchaí. Cén ról a bheith a gut sa 105 bliain eile. Céir é de phlean teanga pásanta don 5 bliain roin. Le cúnamh dé, agus le cúnamh ón Ryan cultúr iireachta agus Gaeltachta agus oras na Gaeilge, an chéad cuir eile a thiocfaí thugah uainn ná chun an stádas líonra den na Seoladh nás na rí a chéiliúra linn. Bé fáilte romh go léir a chuirde, gur míle maith.